Iberdan, Muɛad Ḥeddad. Yuɣal-d ɣer uɛessas-ines Farid Caɛal. Farid Caɛal ɣer zdat. La yettnadi ɣef imenṭagen n terbaɛt n Lmuludya, Ben Ɛelǧiya, Ben Ɛelǧiya, yelḥeq ɣef ddabax, ddabax iweɛren i terbaɛt n Lmuludya, la yettṛaǧu Ben Ɛelǧiya acu ara yexdem, dima amɛebber d ameqqran! Iswi, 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 iswi i terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer sɣur Ɛebdelḥafiḍ di dqiqa-agi tis 24. Tagnit tis snat i terbaɛt n Lmuludya, ad tẓur acebbak n terbaɛt n la JSK sɣur Ɛebdelḥafiḍ. Wa d iswi amezwaru i yinebgawen n Lmuludya n Lezzayer. D iswi, yeɛni, yusa-d icebba Rebbi mbeɛd lfelṭa di tlemmast n temḥaddit n la JSK. Di tegnit-agi, lxedma meqqren n Ben Ɛelǧiya, yessufeɣ-d ddabax. Dagi Ɛebdelḥafiḍ yezwar amenṭag n tlemmast n temḥaddit n la JSK, wa yewwi-d iswi n tazwara, Ṣuyad i yeɣlin, u d iswi amenzu di temlilit i lfayda n terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer txeddem-d kan snat n tegnatin, wa di tis snat tessaweḍ ad d-tawi iswi n tazwara i terbaɛt-agi-ni. Yeɛni Lmuludya akken i d-nenna turar ɣer deffir, wa tleḥḥu di ṣṣedmat neɣ di tunṭigin s temɣawla, wa tessaweḍ ad d-tawi iswi aman i iweɛren i terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer di dqiqa-agi tis 41 n temlilit. Lfelṭa-agi la ttnadi ɣef iqerra ɣer rrif n ddabex, u tagnit iweɛren, u tamḥaddit n la JSK tger-d iman-is di lweqt i ilaqen. Yuɣal-d ddabex ɣer Ḥeddad i d-yerran ddabex qbala. Ben Ɛebdelɛaziz yerra-t-id. Buɛaliya Kusayla neɣ Rezqi Ḥemrun, ẓẓedma iweɛren i terbaɛt n la JSK. Ben Sayaḥ Riḍa, Ben Sayaḥ Riḍa, tagnit iweɛren! Iswi n umɛadal, iswi n umɛadal. Rezqi Ḥemrun i d-yewwin iswi n umɛadal i terbaɛt n la JSK di dqiqa-agi tis 41. Mbeɛd ẓẓedma s temɣawla meqqren, Rezqi Ḥemrun s tiyita yessaweḍ ad yexdeɛ tamḥaddit n Lmuludya u ad d-yeɛdel agemmuḍ di lklasiku-agi n wass wis 34 n temɣunt tamsedrit n ddabex uḍar. Iswi-agi yusa-d di lawan-is i terbaɛt n la JSK, wa sɣur Rezqi Ḥemrun, ẓer ddabex-agi igerrez amek i s-yefka umyurar-agi n terbaɛt n la JSK, Rezqi Ḥemrun s ttawil-is, yessaweḍ ad yessenyi iswi n umɛadal i terbaɛt n la JSK, u 1 ɣer 1 di lklasiku n Lezzayer gar terbaɛt n Lmuludya akked terbaɛt n la JSK. Ddabex i terbaɛt n la JSK, maca gezmen-tt-id yimyuraren n terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Wagi d aɛawed yiswi-nni n Rezqi Ɛziz ɣer zdat, la yettnadi ɣef imenṭagen Riḍa Ben Sayaḥ, u aɛessas yezwar-d imenṭagen n terbaɛt n la JSK. Ddabex yuɣal-d ɣer Ben Kedduc, yegzem-it-id Ben Sayaḥ, ẓẓedma Buɛaliya, ibeddel akk tama, igerrez Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, Buɛaliya, yiwet snat, Buɛaliya yessufeɣ-d ddabex, tiyita n uqerru! Iswi wis sin, iswi wis sin sɣur Rezqi Ḥemrun, iswi wis sin i terbaɛt n la JSK di dqiqa-agi tis 49 n temlilit sɣur Rezqi Ḥemrun, yessaweḍ ad d-yawi iswi wis sin i lfayda n terbaɛt n la JSK di temlilit-agi n lklasiku n Lezzayer n wass wis 34 n temɣunt tamsedrit n ddabex uḍar di lklasiku ṭṭun 115 deg umezruy n trebbuyaɛ. Ẓer tagnit iweɛren i terbaɛt n la JSK, tagnit-ines tamenzut, Ḥemrun Rezqi yessenya iswi wis sin i lfayda n ilmeẓyen n Leqbayel. Ẓer Buɛaliya Kusayla, zzyada-nni yerna-tt-id, wa yewwi-d iswi Rezqi Ḥemrun, u lfelṭa d tameqqrant di tlemmast n temḥaddit n Lmuludya gar umyurar Saɛdu Nabil d Ḥeddad Muɛad, wa d Buɛaliya, yeɛni, i yefkan ddabex akken iwata. Dagi Rezqi Ḥemrun s uqerru yessenya iswi wis sin di temlilit i lfayda n terbaɛt n la JSK. Ddabex yuɣal-d, wagi d aɛawed n yiswi-nni n Rezqi Ḥemrun. Ddabex i Lmuludya ɣer